Míle agus Pangur Bán. Míle agus Pangur Bán, captar a ging lena han-gháin. Bíonn a bhanam na son le selig, ma bhanam na féin i ma han céird. Carim se fós, fear gach clú ag ma leabhrán, ag tuiscint go díolach. Níl sé formad a chlum Pangur Bán, carann sé féin a bhac gáin. Nuair a bhí míad scéal gan scíis, inar teach, sin a réan go héanarach, tá cluiche ag riachta a ging, rud a dtuga míad ar meartaíocht dó. Deagan á ar uaireantaobh, tar éis gerasimh galacha gleanan luch ina líonsan, agus mé, titan na mo líon féin, glí doraigh is deachar a hiiscint. Ghearmáin sé I bhráig fáil, a rusc gal cóláin. Ghearmáin féin, I bhé an asa, mo rusc réal, cé go bhfuil sé an lag. Tá ás a ghol go tapa, nuair ag leanan luch ina chrúb géir, nuair a thuigim ceist ghoraigh dhíl, tá ás ormsa féin. Cé go mbeimiis go dainn ar uaireantaobh, ní bhabhraí míad a chéile, is Míle ceachtar a gháin, suaigh gach éan fuatha. Is é féin máistir dó na hebire a dhéanann sé gach éan lá, a thabhairt doraigh do thoiléireacht is í mobair féin.